Buddhānaṃ jīvitadānaṃ dagā kinnāsi antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitadānaṃ dagā kinnāsi antarāyo kātuṃ tathā te hotu. Atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ